Valitsus täna andis omapoolse toetuse ka Euroopa Liidu sõjalise siis planeerimis- ja toetusmissiooni jaoks Malis, et teatavasti selles riigis on siis viimastel nädalatel ägenenud islamistlike mässuliste rünnakud juba eelmise aasta kevadest iseenesest päris oluline osa Mali territooriumist on olnud islamistide kontrolli all, kuid selle aasta algul siis on nad hakanud seal edasi liikuma ja vallutanud ka Mali valitsuse kontrolli all olevaid uusi piirkondi. Ja otseselt siis Euroopa Liiduga otsene seos selle konfliktiga saabus siis jaanuari alguses, kui Mali president pöördus Prantsusma poole ja palus sõjalist sekkumist, ehk sõjalist abi, mida Prantsusma siis teatavasti on ka teinud. Ehk et siis 11. jaanuaril Prantsusma saatis Malisse oma õhuväed, koha peal on siis ligi 1000 sõjaväelast ja plaanitakse seda suurendada. Nüüd, mis puudutab Euroopa Liidu missiooni, siis see ei ole selles mõttes klassikaline nii-öelda sõjaline missioon, et keegi ei lähe sinna Euroopa Liidu missiooni kontekstis otseselt võitlema. Jutt on siis Euroopa Liidu treening missioonist, ehk siis treening ja õpetus Mali enda sõjaväele. Nii et seda siis nüüd lähemal ajal on kavas kokku panna ja sinna ka saata. Oluline komponent muidugi selle riigi stabiliseerimisel on teiste Aafrika riikide panus, nii et ka 15. jaanuaril alustas seal tegevust näiteks Lääne-Aafrika riikide majandusühenduse sõjaline missioon, mis on siis kuni 3300 sõjaväelast ja ÜRO julgeoleku nõukogu on siis missioonile annud mandaadi eelmise aasta detsembris. Nii et Euroopa Liidu ja siis sõjaline väljaõppe missioon Malis tegevust alustab, et ka Eestis suure tõenäosusega me pakume välja 1-2 siis ofitseri selles missioonis, selle missioonistaabis osalemaks.